Laibumani sal, 22nd July 2021. Tamo hwnwiba tinini salo chwng joto pale mole khlaiwi Kokborok Language Department chengsanani bagwi chengsai rwjakkha. O pandao bo chwng jotono achukjak. O pandao phai manjak phaikha chini TTAADC haphangni chariphang adong okra borom gwnang Purno Chandra Jamatia. Manjak phaikha chief guest wngwi borom gwnang adong mwchang Animesh Debbarma. Aboni yagulo chini bisingo phai sokphaikha swi kwrwng, rwchapmung kwrwng, ani bwkhao khe kok sakwrwngbo chini takhuk okra. Aboni yagulo chini tai je borom gwnang EM tongnairok, ang khoroksa khoroksa khlai tai bung khuliya. Chwng paithak kujing thang tongo. Tai kokrok khnamang khnamang baksa khe level wngjago. Omoni loge loge chini oro phai manjak phainai joto swi kwrwng, ang khoroksa khoroksa bung khuya phano, rwchapmung kwrwng, kok sakwrwng, kok wa kwrwng, kokno tak kwrwng, aphai borok jotono phai manjak phaikha, jotono no ang chini rung bedek je tongmani, omoni wngwi tai chini TTAADC haphang wngwi jotono norokno khulumung yapharo, hamjakmung yapharo, omoni bisingtwi ang kok thaisa thainwi narwknai. Thaising, kwbangma je sanairok sai thangkha, Kokborok kogo kokwanjwi habwi thangkha. Ang kwbangma sal romwi, especially 1991, jephuru TTSCDU chonglaikha, aphuruni simino chwng abono twi kok bo salailaikha. Phiya hai phano chini je sakwrwng, swikwrwng tongnani bisingono swlaimung sokphaina nangnai, Kokborokno srai srai khe sanani hwnkhe. Tabuk kok samangno saphuruno chwng tamsa din salsa. Din khe kokwanjwi bai, salsa bai khe Kokborok bai. Hwnkhe din salsa hinya bai ang salsa hinwi mano. Hai phano chini borok tabuk tabuk kha din salsa hinya khe bini bwkha kochom ya. Abohai khlaino chwngno pore, pore phaidi, pore sanai, ulo phaidi, yagulo phaidi, abohai hinwi chwng salaiya. Aboni ulo ni ang teisa nukmani hwnkhe chini borok khama hinmani pogwi thangkha. Khama hino twi kochogwi thangmani phaising simi se chwng khama hinsu. Khama hinmani hwnkhe tabuk siri tongmani, sirini aboni je yakchu hwnkhe abo khama, aboni yakchu hwnkhe khama, hwnkhe chwng khe tamo hwnkhe tola. Ang hinya oro kwbangma achukjak je swikwrwng tongnai rok borok hwnwi kokni development wngna thangkha hwnkhe, Kokborok language ni development wngna thangkha hwnkhe buini kokni kok solokna nangnai. Ang solok ta na dingya. Ang sanani muchungma hwnkhe tongmani no ta sukma di, kwrwi hwnkhe solokna di. Chwng hwnkhe tamo wnglai tongkha, tongmani no se sukumai tongkha. Obo kisa swinai kwrwng, norokni kolom twi, kolomni bisingtwi swiphuru nokhor thung. O kokrok, o kokthairok, o uansukmungrok norokni bisingtwi no nokhor thung. Oro Kokborok bai Kaubru. Ang puila ani thang kusungo Reang community ni borok bai puila tongmani borok khe Monmohon Reang. Abo borok Union Christian College o gana gana. Ang ani kok bai sao, mane Kokborok bai sao, bo hwnkhe Kabru bai sao hwnkhe aro confusion wnglai. Tamoni hwnkhe chwng khai no tei bono doga, doga sobi hwnkhe. Hwnkhe Monmohon khe no doga phungdi hwnkhe, "Ei Monmohon tamo ni abo chaya kok le," hwnkhe. Kokborok bai Kabru ni ang basic je difference wngmani tini kisa sai khwnarina, norok accept khlai mano, khlaiya wng mano, wngya phano wngjak mano. Obo ani uansukmani. Chwng kok wanjwi bai sadhu bhasha, sadhu bhasha bai cholti bhasha tongo. Oro Kokborok, tei mano kok wanjwi bai porinai rok, kok wanjwi medium porinai borok sai mannai. Koriyachilam, korechilam. Kokborok bai tamo chwng je Kokborok sanai rok wngwi tamo khlai kha hwn sanai. Khlai kha, uri khe ha. Chwng khai no cha kha. Cha kha mane no chawi pai kha. O chawi pai kha bo, puila ang chini koloi takhuk rok, bukhuk rok sama nukno. Bo khe chawi pai kha hwn sao. Nai nai khe bo ngabo correct. Chwngni cha kha hwnmani, o cha kha hwnmani jaga o chawi pai kha, cha kha. Mane kok thainwi, kok thaisa wng thangkha. Ya ang nai nai mani particularly Kokborok bai Kaubru ni bising hwnkhe sadhu bhasha bai cholti bhasha. Tamo khenai. Tamo khlaijaknai. Tamo khenai. Hwnkhe ang abo hai difference no naituk naitukoi, belai khe abono, bini halok. Kaubru bai Kokborokni halokno ang naitugwi mano. Tabuk phaisingo chini takhuk okra Dada Bikash sawi twlangkha, Dimasa, Kokborok, Tiwa, Boroni je no bo sai mankha. Tamni hwnba bongnoni yongbrwi, Dimasa tongmani. Ani bo, ani phwrwngnai tongmani, teacher tongmani, bongnoni yongbrwi. Doctor Bijini bo teacher tongmani, bini le teacher wngya na. Tai bad baki bahanok songni, bahanok song khoroknwi tongmani, borokni bo teacher tongmani. Hingke aboni bagwi borok sai mano, Dimasa bai Kokborok kusu twi halok soklai. Halok bolai man. Omo hwnkhe motamuti hwnkhe tei kaisa sawi sana muchungo, abo hwnkhe tamo, Kokborok sanai rok chini bisingo gurpai hinjaknai rok, especially gurpai hinwi hinjakmani bai kha koknani kok le kwrwi do, jani jani saman hwnwi chwngno, guru rokno tamjani hin bakha sana. Tabuk ata hingkha khe chini borok tamo uansuk, chwng khe dada hino. Ata sabono hi, ata hingkhe chwng bo baksa uansugo, wngma bole, Reang rok se hino uansuk. Ang tabuk swngna muchungo tini o monchoni saka tongwi no joto chwng Kokborok sanai rokno. Ata abo Kabru kok thai hingkha khe, nwta tani hin. Nwta nini ata. Nini ata ni se nwta wngo, tamni dada hin. Nini aibi mibi. Mibi ni nogo thangra di, hing sao. Buma bupha sao, mibi ni nogo thangra di. Aphuru khe hino, chwng khe bai se hino, hing sao. Ang saimya o bai borokno phaikha. Kintu saphuru no mibi hing sai tongo, nini aibi mibi. Nini ata nwta, nini phayung nwphayung. Amhai khaino dadu phayungkha. Daduni jaga thadu wngkha. Tabuk khai tamo dai hinsi khna siwang. Bola thang sogya to. Chuchu, nuchu. Nini achu, nuchu. Nini achui, nuchui. Na hwnkhe sakto. Na abo khe Kokborok ya hwn. Abono analysis ma khlainai, subaiwi ma uansuknai. Ang tai kok thaini sawi kaini point ani bwkha rogo tongmani. Ang swinai, buihai swinai kwrwngbo wngya, sanai kwrwngbo wngya. Hai phano ani uansukmani bo. Ani ata okra tongo, Bikash Rai Debbarma. Bo montri tongo saimya. Ang bono salsa tongo, salsa samani tongo, bini nogo achugwi. Ata, nwng o jadu kolijani tune no twiwi Kokborokni modern song o bono bahai khlaiwi development khlai mannai kisa uansuk naidi hinwi saman tongo. Bo kok bo kasaimaya. Bo aphuru sama tongo, "Hayung obo le belai kwrak o samung. Kebo abo ahai khe rwchapya kho, Jadu Kolijani simi abo modern song khlaimaya kho kebo," hinwi sao. Ang uansuk naimani, ang hinya je tabuk je Kokborok rwchabwi tongmani, modern song wi tongmani, aborokno ang hamya hinwi samanya. Bini kaisa yakhlikni, tei kaisa yakhlik thangnani bagwi, bini baithangni kaisa raida tongo, chini bagwi hinkhe abo Jadu Kolija. Ang semano wngna, semano de Hamachago Bisramganjni, ang tabuk ata borom gwnang Bikash Rai Debbarmano chikon khaina bagwi samaya do. Mane chini bisingo keboni wi wi wng tongmani tongkhana, Bisramganjni khoroksa borok ano thai sajakmani, ang bumung abo right de right ya ang saimaya, Swkang Debbarma. Swkang. Swkang Debbarma puila Jadu Kolijano base khlaiwi bo modern song rwchapnani bagwi chaitiyokha. Puila ang abo khnaui je salo ang YouTube o khnao, aswk khlai ani bwkha tongthokka. Omono naituk tongmani. Ang rwchapna bo rwngya, musukna bo rwngya, hener phan naiya. Ani khorang aswk hamya hwnwi ang buini swkang khe se hener rakya. O sal, je sal ang saimaya, bo buphuru jani abo naijakha, ani oro phai rwkha, ang naikha. Naiwi belai khlai ani bwkhao tongthokjakha. Obo tongmani. Aboni bagwino tabuk bo kaisa yapri saka. Tei hwnkheno kalam sakao kaui thangkha. Abono chwng tabuk abono twiwi je wngkha nai bo uansukmano bahai khlaiwi Kokborokni rwchapmung tei bo chwng sakao tlang thangma. Tai kaisa hwnkhe abo saui nang pairinai, Kokborok Development Committee bo tongma, chini borok bo uansuknai, je Kokborok dictionary kok saui thangkha, abo chwng uansuknai. Ar tai kaisa kok, ang bo tai kaisa kok samani swkang abono sana muchungo. Abo hwnkhe kaisa, tai bono khorang tisajakkha, kwbangma kwrwng rokni phaising, swinai kwrwng, sanai kwrwng, musuknai kwrwng, je Kokborokno twi je borok rok research khlai tongo, ba PhD mannai nai tongo, mankha, aphai borokno bo committee o chitok rinai. Kokborok Development Committee chini TTAADC ni khamao tongo. Omoni bisingtwi khlai chwng nainai, sabo sabono chwng twi mannai research related samung ba. Tabuk je committee tongmani, je tongnai rok ba uansuknai hai khe kisa misa research related samungno tangwi tongo. Obo chwng kok rio, amhai borok kwrwng rokno chwng tibinani bagwi chaitiyoknai. Tei kaisa kok hwnkhe Kokborok kokthai swnamnani. Abo 1991 ni simi chengkhana haima tongo ang. Ang o borokni bumung khuna muchungya, bakhe sai mannai ang kuya phano, khutok yang ang kui manliya. Malkhung, malkhung age gari ni kokthai, Kokborok kokthai kwrwi. 91 rogo khoroksa borok, bo Kokborok kogo, kok wanjwi sapul yawi sao, bui buji thung bujiya thung. Aphuru no malkhung puila phaio. Omo twi khlai kwbangma Kokborok kokthaio, Kokborok kokthai coin khlaijakha, snamjakha. Omo no bo chwng uansukthai tongo. Bo kok bai, bo kok no chuknoha jini. Chuknoha ba chuknokha sorgo. Sorgo no Kokborok kokthai twimani, sorgo ni concept tamo tongmani, sorgo boro tong, kuchugo tongo. Nokha sakani teibo bwswk kuchugo tong, chwng kebo saimanya. Aboni bagwi o concept no samungo phnangwi tamo khlaikha, Kokborok kokthaio sorgo no chuknoha, wngya khe chuknokha phano hinlaikha. Le abo twi khlai uansukmani bo chini bisingo tongna nangnai. Last but not the least, je swi tongnai rokno. Tabuk bo Kokborok kok bai porikha rwlai tongo, examination rwlai tongo. O rwthani o, jemon English o it's, I T apostrophe S. It's jodi swijak khe it is no. Porikha riphuru kintu abo acceptable ya. Any short form, any short form. Answer script o, answer script o Abo acceptable wngya. Chwng aborok bo de acceptable wng tong, abo chwng kisa khel ma khlainai. Written form, written form no. Khlai kha de, hingke khlai kha de no ma swinai. Khlainai de, hingke khlainai de no ma swinai. Aro apostrophe riwi short khlai mangla. O form no chwng kisa uansukna nangnai je swi tongnai rok. Particularly, jephuru porikha rinai bagwi chwng salai tongo. Hingke se chini swimani form, thaisingo je sanai rok sai thangkha, swimani form, written form. O written form o chwng thangwi kaham khe sobainai. Chwng ang uansugo saiya, I may be wrong, but o jaga uansuknani, o jaga sobainani bagwi chwng jotoni chubachu nangnai. Joto oro swikwrwng tongo, Roman script no twi swinai bo tongo, chwng Roman script no naio, tai kaisa kok abo hwnkhe thangnai 2001 de wngkha 2000 salo Roman script bai je bill pass wngmani, tabukbo abo governor ni aro pending tongo. Aboni ulo abono Bangla script khlaina bagwi o bill no swlaijakya. Hingke chwng tabuk chaitiyok tongo, governor bai malaioi Roman script no ni je bill pass khlaimani 2000 salo obo pass wngkha hwnkhe chini je jwngjal tongmani paiwi thangnai hinwi ang uansugo. Kaisa bill no ta uansukdi 2000 o jodi o bill pass wng tongmani abo tini 2021, 20 bosor romwi governor ni tai mano office o obo kwlaiwi tongo. Chwng file yang yung khlaiwi nailaikha, jotono thik tongo. Appointment si khlaiwi, chini borom gwnang ADC ni CEM tongo. Tai joto okra chakra, joto chwng je tongmani executive committee member je tongmani mankha khe chwng salsa thansa khlai thangwi, obono chwng memorandum kangsa yapharnai, obono pass khlainani bagwi chwng bono koinai. Tai kok lok rwliya. Jotono hambai yapharmani bisingtwi norok phaikha, Kokborokno hamjagwi, Kokborokni hamkraino naiwi, Kokborokno uansugwi, norokno haino hai ang teisa hambai yapharo. Tai tinini simi norokni chubachu chwng phainai salrogobo teacher phano wngthung, swinai phano wngthung, jotoni chubachu chwng mannai. Omo twi uansugwino ani kok samung orono mwthakha, jotono hambai, khulumkha.